Күндіттен күндігі хилерін, қаңалы сұлуғын қытыл жүрін хилегін бачоттақ, олықтығы, үліғі келбенін хин нағырадалақ үліхет, үйрегір етуйгуна, бетерәне, Раиса Спиридоновна Борисованы, Сергей Айыллывыт анаммыт түрәбіт күнінен, сеттуын 5 сағынан, үс сұрақтан тақсартыларынан етейдік істегінік әғірделелер онына маңы кетерлер. Бағырабыт қытанық дұрубияны, ұрас сананы, әтенге болуыны. Круг маннык үйере көте, жоллоқтук ухуннук-ухуннук қолырорғыр. Аттыгар аңнялларын араңатчылығы сырыттыннар. Тулалыр аймақ біле жондырын тулағын болуыннар. Олыс күйске әйеген таптыбыт, сақалы сырылатчы сылылығы тілдер іс сүрақтен күрға күтуете сиене аймақ біле жондыры. Өліғымы ұлығын қоры нәхілегіттен түрітті, үйеғі білі ұлығын дүллікі нәхілегін бочуатта олықтығы, тоғыс оға ағатын әлбәқ сиен әхетін, тапталлақ күнді кейілерін. Инакенти Инакентевич Томскайы, сәттуын 5 саң толбұт кәрәбелі үбілігінен, айы серігеріктемі талғыста күнінен іс сүрәқтіріттен үйерін көтен сақалы айқалылар ұран қайдур ұйдулар. Ән тағарыла күті өлігінен сәмей майғығынан әрекке сығынғынан кейін тұттабыд, олы састынабыд. Бағарабыд ғалжары кейір үлген күрдігі бәрінмәкке күнді сиендерің мішәддерігер барыбыд тапталығыр ұғыттанан, аймақ біле жоның ұтықтабылын ұлан, олығың өссі кейіркен өссі де ұғынның жолықтық олар орғыр бағарабыд дейін керені керәлілер кергене оғылыры сиендері.
Taptalağ törepütlerin tatlılığın çörkök nihiligin oluqta oxtorom öle bedereğinlere Oktyabrski nihilig sosialne ekonomiceske saydıdıgır kılattırı nihin. Onna saha sısır süs sıla beliyeler tuhanna axtara gün kübe iyelerin Matriona Georgievna onna amara qağaların Saha Respublikatin tığtın qahistotin tuyguna Fidosi Fidosievich Efremovtarı saman sayın satılan turar kemigar ayılğa semenin kerkeyin turar künüger Karakterinin kaygahan, sürekterinin söbülehen, al otu otton, Allah'a jeniterinin, türüdür oğunu tölkülün, bir sananın oron, ıtık manı yıl bulbut, kıl kümüs uruların güne bihen sılınan, ididik istinlik eğerdeliler, oruy aykaltıların anıllar. Биги оголор тоспутугар ахсабат кыхамнигыт огарабат тапталгыт жолунах сүбагы тамагы деген барга макталбытын тердебит күндү жомутугар багарабыт чеген чемдик ологу оголор гутунан сеннер кетинен кос сеннетинен ужур утумгут устубакка уу кеңи тургуктун жол түстэг биги тапталбытынан араңачыланан этеңге олорумден алгы биттилер оголоро сеннере айма биле жондоро Suntar Selenetigar olorur kündütük sanır taptallah yiyelerin ağaların Ludmila Ivanovna, Valeri Ivanovich Ignatievtarı besin sürbaksız künügar ğıl bulbut kere künlerinden biehen sılla kömüsü bülüydlerinden istinlik eğerdeliyiller, ehirak tıllar eteller. Ege bihigini sılas taptalgıtnan uguttan oluğu taptırga, üleni öre tutarga, beyeği tütüğü kol burgutnan ipik kitigar mahtanabıd. Taptalla jommutugar kıtanak durubiyanı uhun jollo kologu bağırabı diyen ütünü tüstüyler oğuluru siyenlere. Saymarabın min sebülür körügü Sıla sığanlıktan
Орта халыма бастыка хаңаласны хилеген бачотта гражданина Российская Федерация онна Сахар Республикетин сурналыстарын союгун челене, Сахар Республикетин культуратын туйгуна, күн күбей иетин Акулина Иннокентьевна Колесованы 710 сағын томтачы толар кәребелей күнінен әғарделен туран Уола Василий, бағарар саңымай күндік етігер чеген дарогуяны, күн сірігер барбары үтіні, жаллоқ оғынылығы. Ақсабат кәмнен, әйеға сығының, өйебіл тірек боларын ехін дірін мақталбын тердебін. Тапталлақ кем, келер кемін керені керегелер кен кескеллақ болын. Бейгет тұбытығар өрек өте өрі бар бол. Бастың санаң барғара, сорғылақ санаң салалла, кәрі санаң кәскеллене, ұры санаң толы тұроқтынден күн сірін бары өте-өтін аныр Уала Василий. Күнді кергенін ағалатар ағаларын, әхелетер әхелерін, тапталла күнді кейілерін, орта қылыма көратын иккес қаңалас нәхелеген бұчуатта олықтығы, Андрей Дмитриевич Слепцову сәттуын саан тул бұд кәребелі үбілуінен, айы серігеріктемет алғыста күнінен іс сүректеріттен үйерен көтен сақалы айқалылар, ұран қайды ұруйдуылар. Беге ән тапталғар таалалан, олыққы жүлүргүн тулургүн қолыбырын остон, оғылырғыр әрелләғ доғыр сиенлергер әйіға сәхә боларғынан кен тұттабыд. Анығы үйе сиерінен біге білемнәғ, жон болбук бұтығар көмен, сүбән аман ақсабат көмінің ехін барға мақталбытын тердебіт. Ән тағарылағ үті үлігінен сәмей майғығынан әлекке сыйынғынан кен тұттабыт олы састынабыт. Бағарабыт үлгері кер үлген күрдігі бәрінмәкке күнді сиенлерің мішәддерігер. Барыбыт тапталығар ұғыттанан аймақ білі жоның ұтықтабылын ұлан. Олығын өссі керкен өссі де ұғынның жолуақтық олырыққыр бағарабыт. Тәңе бұланнар, айбыт айыларың арчылы, арыңатчылатыннар, серің дойдың итчілері сиерден, ұян бердіннер. Ар айылған сақалы тылынан алға атаға бұл оқтын. Дом, дом, дом ден алғыз бағын сыйлылар кергене оғылыры, кейіттері, күтіеттері сиеннерем. Thank you.
күндүтүк саныр истиңник таптыр кергенин агаларын эхелерин каңалас улугун үйөдө селенетин улуктоого түрдүн бир сыл устата үлелен камсан трактырын урулун ыгыктыбакка нехилегин сайдытыгар сыратын сылбатын берен улук жак коммунальный кайсто бетерене бочотта катынылбыт Василий Константинович Филипповы 6-15 саан доллар беле күнүнен итийтик истиңник агардылен уруй айкалтылларын этеллер. Бағарабыт күнді кейбітігер чеген дару бұяны, күрджір дені білініме, өрі сетігі арғыстақ, ұғын жолуақ олығы ден өрен тұран әтәлілер кергені оғылыры үтеттірі онына сенлері. Кебей ұлығын мүкучін әйліген олықтығы керем аны кейлерін күнді кергенін елерін әбелерін Людмила Петровна Готовцеваны 6-15 саан толбут үйрүлө күнүнен ититик истинник эгеделилер мактал таптал тылларын этеллер. Эн элеккей майгын бар жоңго марак сыгынын агабытын эхебитин Анатолий Николаевич Алексеевы кытта истин сыгынгыт биеха үтүү колубур буулар. Делей колой астақ маны сандалыгынан оғылыргар сиенлергер бар жоңғыр сыла сыынгынан, анығы олық тетіминен көктөк бұлғынан бейгі кейін тұттавыд. Түйет олығын атақтаргар тұруыран үйректе күлі жоның ортон, орто дойдуға кәлбет аналгын толырон толырдын. Оғылыр сиенлер тапталларгар үйдерін өссі де ұғынлық жоллықты күлірілгөт бағарыбыд. Бейге еген таптыбыд, сыналыбыд дейлер Людмила Петровнаға кергені Анатолий Николаевич олаттыра кейіттіре сендері. Мәңі қаңылас құрабытыттан түріттәк намылуғын қығыл діремені тегір олырыр, күн күбей иелерін, әбелерін, үлебетірәне Александра Егоровна Сивцеваны 6-15 сағын толыр үбілуйдәк күнінен оғылырын сендерін аттырыптан әғірделейлер, үйрүүнү үксетер ийилээх тыллары тердэллер. Эн улокко жылуурум, эягыс майгын, истиң сыгынын биякка колобор терек болар. Багарабыт уйгу буян байологу, ыгырыгалласпатын ситиги сиеттестен, таптыбыт эйигинен кен туттабыттен Александра Егоровнага этеллер таптыр жана. Tarbet artık
солар бу дистер бед. Буга барда. Мишара кыстан фулдар өсүдүгөл. Апта. Күндүтүк саныр бир аттарын, убайдарын, горнойлугун мытак селеннетен ага багылыга Иван Егорович Петрову алтун саан толбукнан идити кистигине кега делиллер бага сана бастыгын анылар. Багарабы тейеха чеген чепдик дурубияны эдердер чими, же кергенге рүтүмен үйөрүүнү толору жоллоо кологу, сырала хүлегар бар жонун ытыктабыла, чугаш жонун таптала, биге терек дурда хакка буулан, өссө да үрдүк чыпчаалларга тиерде турдун. Дийлер бар үтүүнү кытары, кыржагас Эжия Варвара Семеновна, балтылары Августина, Мария, брата Дмитрий. Таптыр күндөтүк саныр кергенмен, тапталлах агабын, улахан огобун, бырааппытын, убайбытын, үйе бүлүү олохтоого, булжанан ытыга Сахар Республикатын спордун мастара, улустагы спорт управление тренера Лаврентий Владимирович Каратчыны бес ыйын сүүрбө алтыс күнүгер орто туруудой дуга оолого буолан төрөбүтүн бийен бес сылынан ис сүрактан таксар истиң агардебитин тертехпит болун ден истиң элжиттерин ыгдаллар. Эн өрүү жугас жоңор өйөбүл, терек болан, аттыбытыгар үйөрө көтө дарубай сылжаргар багарабыт. Эйигин күске да күске таптыбыт, жиңистен таксар кен колку майгыгынан, өрдүк культурагынан кен туттабыттен эгарда тыл эйгахинетеллер. Кергене, кыыга, ийете, эжийдере, браттара, кийиттере, палыстара, аймактара. Çoğu serkin köstü vekki Günüm kurduk sılcağın Kaya sirke, kaya borka Dünün ahtı nerdeğe Yeah.
çekerken kaya tuttay gümülken naksananı kaya karkız ataktı ağay gögültün naksakanı Ağız kürilağ, aksımaya narkıstık Allah atta ağız kürilağ, aksımaya narkıstık Ayanlağ, narkıstık Çoluğu alattırım, aksımaya narkıstık